Республикӑра пурӑнакансен почта ещӗкӗсенче шывпа тивӗҫтернине шутламалли хулари пӗрлехи служба текен пӗрлешӳн пӗлтерӗвӗсене курма пулать. Вӗсенче Соболев хушаматлӑ ертӳҫӗ федераци саккунӗпе сӑлтавласа хваттерти шутлав хатӗрӗсене тӗрӗслеттерме хистет. Ҫакӑ чӑнах та саккунлӑ-и тата ун пек пӗлтерӗве илсен мӗн тумалла? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Ку листовкӑсем пирӗн республикӑра пурӑнакансене кӑна мар, ытти регионти ҫынсене те пӑлхатнӑ. Ҫакна интернетра ҫӗкленӗ шӑв-шав та ҫирӗплетет. Пур пӗлтерӳре те пӗр пек текст тата Соболев хушаматлӑ ҫын алӑ пуснӑ. Вӗсенче счетчиксене тӗрӗслемеллине, унсӑрӑн шывпа усӑ курнӑшӑн нормативпа тӳлессине асӑрхаттарнӑ. Федераци саккунӗпе Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе хӑратакан текста вуласассӑн ҫын чӑнах та пӑлханса ӳкме пултарать. Ҫапах та хут ҫинче телефон, штрих-код, тӗрлӗ пичетсене куратпӑр пулин те унӑн нимӗнле саккунлӑ вӑйӗ те ҫук. Ҫавӑнпа та ан ӗненӗр. Шыв шутлакан хатӗрсене чӑнах та тӗрӗслеттермелле. Хӑҫанне приборӑн паспорчӗ ҫинче ҫырнӑ. Вӗри шыв счетчикне тӑватӑ, сивӗ шывне ултӑ ҫулта пӗрре специалистсене кӑтартмалла. Пӗр хатӗре тӗрӗслеттерме Шупашкарта вӑтамран 290 тенкӗ тӑрать. Эпир ку пӗлтерӳри телефонпа та шӑнкӑравларӑмӑр. Унта пире тӗрӗслеме мар, ҫӗнӗ счетчик лартмалла тесе ӗнентерме пуҫларӗҫ. Ку вара 2900 тенке кайса ларать. Юлашки вӑхӑтра пирӗн организацине час-часах хула ҫыннисем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ҫынсене шиклентерет тӗрлӗ извещенисем килни. Вӗсем шыв приборӗсене тӗрӗслеме хушаҫҫӗ. Эпир ҫынсене ҫавӑн пек извещенисене ӗненме хушмастпӑр. Ҫак организацисен шыв приборӗсене тӗрӗслеме аккредитаци ҫуккӑ. Тӗрӗслеве уйрӑм предпринимательсемпе фирмӑсем те ирттерме пултараҫҫӗ. Ирӗк илнисен списокӗпе Росаккредитаци сайтӗнче паллашма пулать. Вӗсен йышӗнче ҫынсене пӑлхатакан, шывпа тивӗҫтернине шутламалли хулари пӗрлехи служба ҫук. Ҫавӑнпа вӗсен ячӗпе килнӗ хутпа пӗр иккӗленмесӗр урӑх тӗллевпе усӑ курма пултаратӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Ирина Ромадова, Михаил Солин.